Mul on hea meel teid tervitada siin Puka kirikus ja kogudus tähistas sellel aastal siis 118. aastapäeva. Möödunud sajandi alguses oli siin selline vaimulik liikumine ja seoses sellega siis tulid siia metodistid Tartust, kes siis pidasid taludes jumalateenistusi, tuli Robert Võsu Paluperast, kes oli siis hiljem ka Evangeeliumi kristlaste baptistide ja koguduste liidu juht, olid ilmselt adventid, kes pidasid siin teenistusi. Ja tol ajal oli Puka alevis 1000 elanikku ja siin ei olnud ühtegi kirikut. Ja samas olid ümberringi erinevad kirikud siin ja ilmselt metodistidel oli kõige aktiivsem töö, kus nad siis tulid sellele mõttele, et peaks ehitama ka Puka ühe kiriku ja aastal 1932 nad hakkasid seda mõtet siis teostama. Nende üks kiriku juhtidest Ugo Oengu tegi selle kiriku projekti ja August Määrits, kellele see praegune kiriku mägi siis kuulus. Tol ajal oli see liivane selline suur küngas, mida ei saanud põllumaana kasutada ja ta kinkis selle siis kogudusele. Aastal 1933 mai kuus pandi kirikule nurgakivi ja ajaloo ürikud ütlevad, et siin oli kohal mitusada inimest. Tartust oli tulnud pasuna koorkohale, siin oli kohal tollaaegne metodisti superintendent Priikask ja siin künkalt siis paistis 4 kirikutorn erinevatest suundadest. Ja kuigi Pukas oli 1000 elanikku ja ei olnud siin oma kirikut ja sellepärast siis kohalikud elanikud võtsid selle mõtte omaks ja toetasid, et siin võiks olla oma kirik. Sellel nurgakivi pareku üritusel pandi kokku 140 Eesti krooni. Üks õde Luukas lubas kiriku katuse sindlid. Tartu vennad aga lubasid, et nad tulevad kõik nädalaks ajaks siia kiriku ehituse lappi. Aga kokkuvõttena on öeldud, et põhiline ehitus kapitaal oli ikkagi usk, lootus ja armastus. Ja kui seda ehitust vaadata, siis alles aastal 1936, 3 aastat hiljem, siis sai see kirik katuse alla. Ja 2 aastat hiljem, 38. aastal oli esimene laulatus, oli kantsli õnnistamine ja päris regulaarne koguduse töö algas 1939. aastal, kus siis ajakirja Kristlik kaitsja saatis siia evangelisti tööle, kes siin pidas siis regulaarseid jumalateenistusi. Samas tuli varsti peale ka sõda ja see töö jäi seisma. Ja venelane kasutas seda ruumi siis sellise moonalaona. Hiljem oli veel kiriku ukse lengi küljes kirjad, mis kuupäeval ja kui suur kogus, kelle siis siit seda sõjamoona välja anti. Ja kui vaadata seda torni, mis siin peal on, siis seal on üsna palju kuuli auke sees. Nii et see on iseenesest ime, et see kirik maha üldse ei põlenud ja tänase päevani selliselt veel võib püsida. Peale sõda oli siin paigas usklike vähem ja sellepärast nad kogunesid siis erinevatest
kogudustest siia kirikusse. Kõige rohkem oli siin vabakoguduse inimesi ja sellepärast Puka rahvas või Puka ustlikud kutsusid endale noore pastori Tallinnast Oleviste kogudusest. Oli aasta 1955, kui pöörduti Osvald Taltsi poole. Ta oli selline karismaatiline jutlustaja ja küsiti siis, et kas sa oled valmis Pukka tulema. Ta ütles, et olen valmis, aga kus see Pukka asub? Ja sama lugu, nagu tänapäevalgi mitmed esitavad seda küsimust, kus asub Pukka ja veel kus asub Pukka kirik. Ega seda ei olegi nii kerge üles leida. Aga see noor mees tuli siia, ehitas üles koguduse, tegi selle kirikule väljaspoolt remondi ära ja seest nii palju kui oli vaja ja töötas siin pool sajandit. Ja peale teda tuli enne sajandi vahetus siia praegune kaplan Ago Rand, kes võitis selle töö üle ja tegi siis siin sise remondi uuesti. Enne ta oli selline lihtne talutoa moodi ja siis me püüdsime teha niimoodi, et ta annaks vastavalt kiriku kuju kuidagi välja ja kujundasime selle ruumi ümber siin. Peale teda oli Taavi Palm siin pastorina ja mitmed kohuse täitjad. Siin tornis on kell ja see kell on kingitud või õigemini antud hoiule meie kirikusse Lääne-Viruma rakkekoguduse poolt. Rakkekoguduse kirik põles maha ja nende kell jäi kasutuseta ja praegu ta on siis meie kirikutornis siin. Peale seda, kui Eesti vabanes, oli siin paigas kõige tugevam töö siis evangeeliumi kristlaste baptistide koguduses ja tänu sellele metodisti kirik, kes oli selle maja omal ajal üles ehitanud ja kasutanud, kinkis selle kiriku evangeeliumi kristlaste baptistide liidule. Kuigi siin on praegu alevis inimesi poole vähem kui see, kui kirikut ehitati, on see kirik siin töötanud läbi nende keeruliste aegade ja usume, et Jumal jätkuvalt kingib seda armu, et siin on küll töötegijaid ja küll siin oleks ka piisavalt kuulajaid.